Уол оҕону дойдутугар бэриниилээх буолар гына иитиигэ кэлиҥҥи кэмҥэ сүрүн болҕомто ууруллар. Дойду үрдүнэн оскуолаларга байыаннай, патриотическай кулууптарга элбэх оҕо уһуйуллар. Чурапчы улууһун Хайахсыт орто оскуолата Үрүҥ Уолан диэн кулуубун туһунан Ньургияна Осипова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Хайахсыт орто оскуолатыгар Үрүҥ Уолан байыаннай-патриотическай кулууп 2015 сылтан тэриллэн үлэлиир. Манна барыта бэһистэн 11 кылааска диэри 20 оҕо дьарыктанар. Сыл ахсын Снежный барс республикатааҕы байыаннай-спортивнай көрүүгэ кытталлар. Ол курдук былырыын 15 хамаандаттан бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыттара. Үксүн уол оҕону иитиигэ дьарыктанабыт. Онуттан сылын ахсын ыытыллар Снежный барска кыттабыт. Билим бу Снежный барспытыгар бэлэмнээн сылдьабыт. Быйыл буолар. Уонна быйыл эмиэ улахан ситиибиттэн туохха Юная армия киирэн эрэбит. Карбышевское движение. Бу үһү бииргэ барыахтаахпыт куоракка. Манна уолаттар эрэ буолбакка, кыргыттар эмиэ сөбүлээн дьарыктаналлар. Ол курдук Снежный барс көрүүгэ ботурон хаалааһыҥҥа үһүс миэстэни ылбыт Карина Поисеева байыаннай кулуупка 2017 сылтан сөбүлээн сылдьар. Бу Снежный барска лично мин интэриэһиргээн ааһыдьабын. Онно сөбүлүүр көрүҥүм диэн Батарон халаһан эмиэ уонна автомат өһөблүүбүн. Маннык клуб кыыс оҕоҕо диэн эмиэ да наадалаах тиһаныыбын, эмиэ да наадата суох тиһаныыбын. Тоҕо диэн кыыс эмиэ бэйэтэ таларынан, бэйэтэ ханнык тугунан интэриэһиргииринэн булаа диye. Кулуупка бэйэни кыанарга спортивнай көрүҥнэри таһынан автоматы ыһарга, хомуйарга, ботуруону хаалырга, строевой хаамыыга үөрэтэллэр. Хас чиэппэр аайы оҕолор байыаннай сборга бу көрүҥнэргэ зачет туттараллар. Манна оҕо төһө сайдан иһэрин көрдөрөр мониторинг оҥоһуллан, сыл түмүгэр бастыҥ иитиллээччилэри бэлиэтээн, бу анал үөрэхтэрин түмүгэр начальнай байыаннай бэлэмнэниини ааспытын туһунан дастабырыанньалары туттартыыллар. Мин бу кулуупка сэттис класстаах дьон. Былырыын Снежный Барска история, военная история диэн иккис миэстэ буолбутум. Сыл ытытыгар эмиэ иккис миэстэ. Уол оҕо туһалаах дии Тоойутахха кини бэлэм буолар улааттаҕына, армияҕа бардаҕына. Быдан бэйэҕин кыанар буолаҕын. Бу курдук үүнэр көлүөнэ ыччаты патриотическай тыынын уһугуннарарга туһуламмыт хамсааһын төрөөбүт дойдутун көмүскээччи буолан иитиллэн тахсарыгар маннык үөрэх төһүү буолар. Ньургуяна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.